Адӕймаджы фидауцтӕй сӕ иу ӕвзаг у, рӕсугъд куыд у, афтӕ ма у тӕссаг дӕр. Гӕнӕн ис, ӕмӕ дӕ мадӕлон ӕвзагыл дзургӕйӕ дӕ адӕмы сразӕнгард кӕной ӕнтыстытӕм ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕм, йе та сцырын кӕной хӕст ӕмӕ хӕццӕдзинад. Уе зӕр хорз эфиры ног телепроект «Рӕстдзинад». Проекты нысан у ирон ӕвзаджы истори ӕмӕ рӕзты фӕндагыл ӕрдзурын. Нӕ мадӕлон ӕвзаг куыд рагон ӕмӕ тыхджын у, цавӕр зындзинӕдтӕ бавзӕрста ӕмӕ-иу ӕй алы хатт дӕр йӕ фӕдонтӕ куыд бахъахъхъӕдтой, сӕйраг хъусдард дзы здӕхт ӕрцӕудзӕн фӕндзӕм азты не взаджы сӕрыл рӕстдзинады къорд фондзирон лӕппу Уанеты Владимир, Габуты Хазби, Бекъойты Георги, Джиоты Зауыр ӕмӕ Гасситы Лев. Цы стыр куыст бакодтой уемӕ. Темӕ уыдзӕн ӕртыккаг туры. Ныр та рацыдджын жюриимӕ дӕр базонгӕ. Ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор Кокойты Тарзан Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор ӕмӕ ирон ӕвзаджы сӕрыл тохгӕнӕг Гаглойты Рутены фырты чызг Гаглойты Белла. Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Цалынмӕ нӕ ерыс нӕ райдыдта, уӕдмӕ алкъомӕ иу ахсджиаг хъуыддаг зӕгъон. Нӕ цытджын жюри ныр цалдӕр аз сӕрдӕй зымӕгӕй кусӕн бонты дӕр ӕмӕ улӕфт бонты дӕр сты нӕ фарсмӕ. Се взаг ӕмӕ фӕсивӕды фарсмӕ. Уӕдӕ сын цӕй ӕмӕ дзагъдӕй бузныг зӕгъӕм. Ныр та нӕ ерысы куй бакӕнӕм. Абон у фыццаг турӕн йӕ фыццаг хай. Ис нӕм фондз хайадисӕг. Абоны темӕ у ирон ӕвзаджы цардвӕндаг ӕмӕ уавӕр. Хайадистӕ темӕйыл бакуыстой сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Фыццаг байхъусӕм аивӕдты лицейӕ Мамиты Миланамӕ. Йӕ темӕйыл бакуыста йӕ ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕимӕ. Историйы зындгонд куыд у, афтӕмӕй ирон ӕвзаг йӕ равзӕрдмӕ гӕсгӕ хауы ирайнаг ӕвзаджы къордмӕ. Нӕ фыдӕлтӕ скъифтӕ, сӕрмӕттӕ ӕмӕ алантӕ кӕй уыдысты, уый мах базыдтам не взаджы фӕрцы. Гъе уымӕ гӕсгӕ бирӕ адӕмтау махӕн дӕр нӕ бон у зӕгъын Якуб Гриммы ныхӕстӕ: Не взаг у нӕ истори. Мадӕлон ӕвзаг мады ӕвзаг. Сывӕллон йӕ фыццаг дзырдтӕ сдзуры йӕ мадӕм цы взагыл дзуры, ууыл. Мадӕлон ӕвзаджы ӕвӕрд сты фыдӕлты фарн, монон культурӕ ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстад. Нӕ рӕсугъд мадӕлон ӕвзагыл сӕ хъуыдытӕ нывӕзтой нӕ генион поэттӕ Хетӕгкаты Къоста, Гӕдиаты Секъа, Цомахъ ӕмӕ ма ноджы бирӕ ӕндӕр фысджытӕ. Ӕвзаджы мидӕг цы стыр рӕсугъддзинад, цы стыр фарн ӕмӕ ӕгъдау ис, уый алы хатт дӕр йӕ зӕрдӕйы арф ӕвӕрд хъуамӕ уа алы ирон адӕймагӕн. Йӕ мадӕлон ӕвзагыл чи нӕ дзуры, уый у тар хъӕды мӕргъты хсӕн йӕхи ахстон кӕмӕн нӕй, ахӕм дзӕгъӕл цъиуы хуызӕн. Адӕмӕн се взаг куы фесӕфа, уӕд сӕхӕдӕг дӕр нал уыдзысты. Ӕвзаг куы нӕуал уа, уӕд махӕн нӕ бон нӕ бауыдзӕн нӕ хъуыдытӕ, не нкъарӕнтӕ нӕ кӕстӕртӕн бамбарын кӕнын. Абайты Васойы фӕдзӕхст кӕстӕртӕн уыд ахӕм: Зын мын у, куы ахъуыды кӕнын мӕ мадӕлон ӕвзаджы хъысмӕтыл. Нал ыл дзурынц уынгты ӕмӕ бинонты хсӕн дӕр. Алчидӕр хъуамӕ ӕмбара, ӕвзаджы сӕфт у нацийы сӕфт. Алчидӕр хъуамӕ ӕмбара, ӕвзаджы ӕвзаджы сӕфт у нацийы сӕфт. Хъӕр кӕнын фӕдис ӕмӕ уӕм хатын, бахъахъхъӕнӕм не взаг фыццаджыдӕр хӕдзары бинонты хсӕн. Алкӕцы хӕдзары къулыл дӕр хъуамӕ уа фыст стыр дамгъӕтӕй «Ам дзурынц иронау». Уӕдӕ мах, ирон адӕм, цӕмӕй нӕ къӕхтыл слӕууӕм, уымӕн та йӕ сӕйраг амӕлттӕй сӕ иу у не взаг. Размӕ нӕ цӕудзыстӕм, нӕ зонд не стыхджын уыдзӕн, йӕ фисынтӕй нӕхи взагыл куыннӕ самайӕм, йӕ уидӕгтӕй нӕхи взагыл куыннӕ сфидар кӕнӕм, уӕд. Зындгонд фыссӕг Дзуццаты Хадзы-Мурат йе мдзӕвгӕйӕ ме взагы ныфс ӕвӕры ирон адӕмӕн ӕмӕ зӕгъы: Ма тӕрсут, не взаг ис немӕ, ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Уый зӕгъы: Ыскӕд искуы дӕу зулдзыхӕй схай кӕнон. Ӕз кӕд искуы дӕуӕй базар кӕнын байдауон, баивон дӕ, уӕд мӕн се мгад ыскӕнӕд ӕнаккаг цъӕх сырдтӕ, уӕд ӕлгъгӕнгӕ ысдзурӕд мӕ номыл дӕ дзырдтӕ. Уӕдӕ ирон ӕвзаг рагон ӕмӕ тынг рӕсугъд ӕвзаг у. Стӕй йӕм куы хъусай, уӕд ын ӕвӕджиауы мелоди ис ӕмӕ йын куыд исы нӕ уарзгӕ. Нӕ мадӕлон ӕвзаг нын баззадис фыдӕлтӕй ӕмӕ дзы сӕрыстыр стӕм. Мах хъуамӕ тынгдӕр уарзӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, бӕрзонддӕр аргъ ын кӕнӕм, фидарӕй кӕнӕм ӕмӕ афтӕ рӕсугъдӕй адӕттӕм нӕ кӕстӕртӕм. Куыд хъӕздыг у ирон ӕвзаджы суадон! Нӕ байсысдзӕн ӕнустӕм дӕр йӕ цад. Ирон фӕндыр, нӕ зондамонӕг фаззон, хӕссы сӕрибар, амонд ӕмӕ цард. Нӕртон ӕвзаг, нӕ хӕхты хуызӕн рагон, ныййарӕг мадау ды мӕнӕн зынаргъ. Къостайы фӕдзӕхст ма рох кӕнут абон, ӕххӕст кӕнут йӕ бӕллицтӕ сымах. Цӕй уӕдӕ жюрийы хъуыды дӕр базонӕм. Милана, дӕ нанайӕ дын райдӕудзыстӕм. Фотима, дӕ хъуыды. Ирын мӕн абон фыццаджыдӕр уал мӕ цалынмӕ мӕ хъуыды зӕгъон, уӕдмӕ мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын нӕ телеуынынады кусджытӕн. Ацы проекттӕ чи цӕттӕ кӕны, уыдонӕн ацы проекттӕ иууылдӕр ахӕм проекттӕ сты, ӕмӕ ирондзинад фидар кӕнынц сывӕллӕтты зӕрдӕты. Бабӕллицӕ иу проекты хайад чи райса, уый алы хатт дӕр иннӕ проекты дӕр ӕй фӕнды хайад райсын. Ӕмӕ уый стыр хорз у, сывӕллӕттӕ тырнынц, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг уарзой, цӕмӕй йӕ ахуыр кӕной ӕмӕ размӕ цӕуой. Ерын нын ацы проекты тыххӕй куы загътой, ӕз ыл бирӕ фӕхъуыды кодтон, ӕз мӕхуыдтӕг мӕм тынг рӕсугъд фӕкасти, тынг хорз проект у. Уымӕн ӕмӕ рагӕй фӕстӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг бирӕ тӕрӕнты фӕцыдис. Ӕмӕ абоны онг ӕрхӕццӕ кодтам, ӕмӕ уыцы мадӕлон ӕвзагыл цы стыр гоймӕгтӕ тох кодтой, уыдон нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ иууылдӕр зоной. Мӕхерӕн ӕз мӕ ахуыргӕнинагимӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд хъуыды кодтон афтӕ, цӕмӕй радӕтта мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй, сывӕллоны ӕвзагӕн уа хуымӕтӕг ӕвзагӕй, цӕмӕй уарзондзинад дӕр дзы равдиса мадӕлон ӕвзаг, сӕрыстырдзинад дӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Милонӕн йӕ къухы бантыстис уый, дидтӕ гыццыл кӕмдӕр фӕкъуыхцы ис, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкӕсыди, ферхӕцыдис. Ӕндӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уыди. Мӕнӕн мӕхицӕн аргъ кӕнын тынгдӕр зын у, фӕлӕ мӕ коллегӕтӕ зӕгъдзысты. Торзон хъусӕм дӕм. Фатимойы ныхӕстыл разы дӕн. Бузныг. Мӕнӕ мазал чидӕриддӕр сразӕнгуырд кодта уыдонӕн. Фӕлӕ мӕнӕ ерын Милана тема у вазыгджын. Ӕмӕ ноджы нӕхӕдӕг ныввазыгджын кӕнӕм. Мӕ кӕцӕй нӕ хъӕуы ферхӕцджын сывӕллоны скӕнын. Стӕй дӕргъвӕтин. Мӕ дын бирӕ хуыздӕр рӕсыдӕй чысыл чыбырдӕр куы уыдаид, уӕд нӕдӕр ферхӕссыдаис афтӕмӕй. Нӕуи дын хорз рӕсыди. Цыдӕриддӕр дӕ зӕгъын фӕндыди, уыдон загътой мӕ сӕ бамбарын кодтой мӕ сӕ мах иуылдӕр бамбӕрстам. Мӕ дын уый тыххӕй бузныг. Бела хъусӕм дӕм. Ӕз Фатима Германовнайы хъуыды нал фӕлхатт кӕнджынӕн, сагӕй дӕр хай у тынг арф вазыгджын тема. Ӕрмӕст ирон ӕвзагмӕ культурӕйы нӕ, фӕлӕ ма историйы этаптӕй сӕ иу чи вдисы, ахӕм тема. Мӕнӕ мӕхуыдтӕг куыд историк, афтӕ арф тексттӕм уымӕн фӕхъусын байдайон, ма куыд суджени ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ ахуыргӕнинагӕн бакусын тема мӕйӕ рӕстӕг сын лӕвӕрд ӕрцыди, хӕусы рӕстӕгмӕ куыд раргом кӕнджысты ӕмӕ куыд радӕтджысты аудиторияйӕн. Фыццагдӕр уал бакӕсын тексты тыхмӕ. Дыккаг та бакӕсын сывӕллон йӕхуыдтӕг текст ӕмбары ӕмӕ йӕ бон радӕттын нӕ у хӕумӕ. Ома йын йӕ хъуыды бамбӕрста, сӕвӕрдчы уыдис, сӕ фӕндыди зӕгъын, хӕуи ӕмбары, ӕви мӕнӕ афтӕ просто ачахуыр кодта ӕмӕ хорз интонацияимӕ ралӕвӕрдта. Нӕ йӕ зонын, сӕмӕ сӕ аххосӕй фӕкӕнон, фӕлӕ. Миланайы шыма журын нӕ фӕндыди текст фыццаг афтӕ уал байдыдта. О, раст у. Стӕй фӕстагмӕ йӕ интонаци дӕр фӕхуыздӕр и, йӕ улӕфт дӕр, йӕ хи эмоцитӕ дӕр фӕхуыздӕр сты. Мӕ фыццаг хай мӕ гӕнӕн и зӕгъӕн, мӕ ӕмбаргӕ дӕр ӕй диссаг лӕгы зӕрдӕ нӕ бакодта. Вот дыккаг хай уже мӕ хъусын дӕр фӕндыди, мӕхимӕ уже фарстытӕ дӕр фӕзынди. Не зонын, саххос у Милана, фӕлӕ дын нӕуи тексты тых хорз уыди, хорз вӕрд текст у, фӕлӕ сӕмӕн фӕтыхстӕ, уый нӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн йӕ ном нӕ фефсӕрм. Гӕнӕн и, гӕнӕн и. Ӕндӕра мӕнӕ дыккаг хайы вроде бы дӕ хъӕлӕс дӕр дзӕбӕх вӕрд у, тых дӕр дӕм и. Фӕлӕ йӕ фыццаг вступление дӕн уыди тынг лӕмӕгъ. Бузныг мӕ хъуыдыйӕн. Сӕрибар дӕ, Милана. Телепроект Рӕстдзинад-ӕн стыр идеологон нысан ис. Йӕ фӕрцы хуыздӕр бамбӕрстам не взаджы дӕргъвӕтин цардвӕндаг. Ивгъуыд, абон ӕмӕ фидӕн. Чи стӕм ӕмӕ кӕдӕм цӕуӕм? Ацы проект нӕ алкӕй дӕр нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ бакӕсӕн кӕндзӕн ӕндӕр цӕстӕй. Ныр байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ. Хуыбиаты Валериямӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Чилӕхсаты Залина. Лӕмбынӕг байхъусӕм, сӕрмӕ куыд бацӕттӕ кодтой, уымӕ. Кӕцыфӕнды адӕймагӕн дӕр ӕппӕты зынаргъдӕр хъуамӕ уой йӕ ныййарджытӕ, йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг. Саби фыццаджы-фыццаг фехъуыста йӕ царды фыццаг дзырд мадӕлон ӕвзагыл. Ӕппӕты фылдӕр ӕй царды чи уарзы ӕмӕ уарздзӕн цӕрӕнбонты, уыцы уарзон мады авдӕны зарджытӕ дӕр мадӕлон ӕвзагыл. Ирон ӕвзаг махӕн не ппӕтӕн дӕр у сӕйраг ӕвдисӕндар нӕ царды. Уӕд сӕ нӕртон ӕвзаг махӕн ӕнусты дӕргъы дӕтты царды тых. Уый махӕн у номгӕнӕн, ныфс, фидардзинад. Ӕз дӕн ирон. Цал ӕвзонг лӕппу ӕрхастой сӕ сӕртӕ нывондӕн ацы ӕртӕ дзырды тыххӕй. Мардтой нӕ, цагътой нӕ, иронау нӕ дзурын нӕ уагътой. Фӕлӕ нӕ басастыстӕм. Ирон дзырд, нӕртон ныхас, фыдӕлты зарӕг сын нӕ бантыст фесафын. Ирон лӕг кӕддӕриддӕр хъуамӕ уа сӕрыстыр йӕ ирондзинадӕй, мадӕлон ӕвзагӕй, фыдӕлты намысӕй. Нӕ, кӕд мадӕлон ӕвзаг уыцы ӕвӕд ӕмӕ фыдвӕд фӕндӕгтыл нӕ фесӕфт, уӕд ын ныр тас нал у, цӕрдзӕн ӕнустӕм. Мадӕлон ӕвзаг у адӕмы уд. Чи йӕ рӕсугъд кӕны, уыцы адӕмы фидауц. Мах, ирон адӕм, дзурӕм ахӕм ӕвзагыл, кӕцыйы уидӕгтӕ сты тынг рагон ӕмӕ арф. Дунейы адӕмтимӕ абаргӕ ирон адӕм нымад цӕуынц тынг рагон адӕмыхаттыл. Рагон адӕмӕн та вӕййы рагон ӕвзаг. Рагон ӕвзаг та вӕййы хъӕздыг ӕвзаг ӕмӕ нӕ ирон ӕвзаг дӕр у хъӕздыг. Мадӕлон ӕвзагӕн ницӕимӕ ис абарӕн, уымӕн ӕмӕ уый зӕрдӕмӕ лӕууы иуыл ӕввахсдӕр. Нӕ мадӕлон ӕвзаг нӕм ӕрхӕццӕ уӕззау историон фӕндӕгтыл, нӕ дарднӕргӕ фыдӕлтӕй. Цыкурайы фӕрдыгау ӕй хъахъхъӕдтой, афтӕмӕй нӕм ӕрхӕццӕ кодтой. Ирон ӕвзаг махӕн у аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм хӕзна. Уӕдӕ нын у хъахъхъӕнинаг. Йӕ рӕзт ӕмӕ фидӕн та махӕй алкӕмӕй кӕнгӕ дӕр у. Уӕдӕ нӕ алчидӕр хъуамӕ ахъуыды кӕна, ӕз та цы аразын мӕ мадӕлон ӕвзаджы хӕрзӕбонӕн. Белла хъусӕм дӕм. Молодец, Валерия. Куыд дӕм бакастӕн, афтӕ сӕуыл зырдтой, уый ӕнкъаргӕ дӕр бакодтой, ӕмбаргӕ дӕр бакодтой. Мӕ аудиторийӕн дӕр равдыстой тынг хорз. Дӕ ныхасы гъӕд дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уӕлдай нӕ уӕлдай митӕй тынг арф хъуыдыты кой фӕкодтой. Мӕ-иу мӕнӕ афтӕ дӕ интонацийӕ кӕй бахахх кодтой, уымӕ хӕусыртӕ ныхасы тыххӕй ӕппӕт адӕм сӕ сӕртӕ ӕрӕвӕрдтой мӕ мах дӕр хъуамӕ хъахъхъӕнӕм. Афтӕ лейтмотивӕй дын ацыдис дӕ текст тынг хорз вӕрд текст дын у, тынг хорз. Хорз бакуыста дӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Ӕрмӕст ма иу Фиппайнаг дӕм ис, хорз дын у алцыдӕр, дӕхи уверенный дӕр дар. Куыд сжурыс, уый гыццыл уверенныйӕ дӕр иу ролӕвӕрд. Иннӕмӕй иннӕ хъуыддӕгтӕм мӕм ницы замечанитӕй. Будь уверенней. Бузныг дын, Бела. Ӕрдзон хъусӕн дӕн. Разы дӕн Белаимӕ. Хорз ын рауади Валерийӕн. Текст дӕр хорз уыди. Чысыл хуымӕтӕгдӕр уыди Миланойы тексттӕй, фӕлӕ уыди рӕсугъд. Мӕ мӕнӕ куыд загъта, сдзырдта, йӕхӕдӕг ӕмбӕрста. Мӕнӕ уыцы фиппаинаг чи у, цыма дызӕрдыг кодтай, сӕрдӕр афтӕ дӕр рауади. Чысылӕй хъуамӕ махӕн ӕй уырнын кӕныс, мӕ хъуамӕ афтӕ дзурай, цӕмӕй мах бауырна, сӕги афтӕ кӕй у, уый. Афтӕ иугъӕдонӕй дзурӕн нӕй, хъуамӕ махӕн ӕмбарын кӕнай. Халама ды та, ды та халама сми кӕныс, кӕнӕ ды афтӕ ахӕм азоны хуызы нӕ хъусы дӕрай. Мӕ хъуцъус дӕхи сӕрибардӕрӕй хотай, мӕ дызӕрдыг ма сӕру кӕнай, хъу сӕрибардӕрӕй. Нӕ дӕм нӕй хорз рӕсыди, бузныг. Бузныг ын, Ӕрдзо. Ныр Фатима раппӕлдысты ӕмӕ Мӕ коллегӕтимӕ разы дӕн ӕз дӕр. Текст тынг хорз текст уыди. Валерия дӕр нын ӕй хорз радӕтта. Ӕз дӕр ууыл разы дӕн. Дызӕрдыгдзинад уыди йӕ цӕсгомыл, йӕ хъӕлӕсыл. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаг хатт кӕй у, уый тыххӕй. Фыццаг хатт ис сценӕйыл мӕ уый тыххӕй. Мӕн уый тыххӕй иу афтӕ дын иу разынди, Валерия, цыма дӕ фӕтӕккӕ ферох уыдзӕн дӕ тексты. Фӕлӕ хъӕддых фӕлӕууыдтӕ мӕ дын бузныг. Уӕдӕ фыццаг хатт хорз дзӕбӕх. Фидар, фидар. Уӕдӕ, уӕдӕ. Иннӕтӕ фӕтыхсын байдайынц. Молодец. Бузныг уын, сӕрибар дӕ дӕр. Взаг рӕзы ӕмӕ размӕ цӕ. Цалынмӕ йыл дзурджытӕ ис, уӕдмӕ. Уӕдӕ мах ӕрмӕст не взагыл дзургӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма нын у паддзахадон дӕр. Аразӕм ыл мӕнӕ ахӕм стыр конкурстӕ. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты иуӕндӕсӕм скъолайӕ. Кокойты Миланамӕ. Йе рмӕг бацӕттӕ кодта йӕ мадимӕ. Дунейы алы адӕмӕн дӕр се взаг у сӕ истори, сӕ царды размӕ цыдӕвдисӕн сӕ сывзӕрдӕй фӕстӕмӕ. Цы у ӕвзаг? Ӕвӕдза, лӕмбынӕг ӕркӕсгӕйӕ, диссаг хъӕздыг у ӕвзаг, цы нӕ зонынад дзы ис. Адӕймаг куы равзӕрд, уӕдӕй нырмӕ цы ивӕндзинӕдтӕ ӕрцыдис йӕ царды, йӕ фӕллойы ӕмӕ йӕ хъуыдыты, уыдон сӕ фӕд ныууагътой ӕвзаджы. Ӕвзаджы ахадындзинады тыххӕй хорз загъта Советон Цӕдисы стыр ахуыргонд, профессор Абайты Вассо. Уый загъта, ӕвзаг у адӕмы историон фӕлтӕрддзинад. Иумӕйаггондӕй ӕрфидар вӕййы дзырдты, хъуыдыты ӕмӕ грамматикон категориты. Нӕй ахӕм фӕзынд, ахӕм фӕзилӕн царды ныхасӕй зӕгъӕн кӕмӕн нӕй. Алы дзырд дӕр у хъуыды, ӕмӕ нын кӕд бантысы йӕ историон мидис раргом кӕнын, уӕд уый у аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм бӕлвырдгӕнӕн хӕзна. Йӕ рагондзинадӕй лӕууы материалон культурӕйы иуыл стырдӕр цыртдзӕвӕнты ӕмрӕнхъ. Адӕймаг ӕппындӕр ахуыргонд куы нӕ уа, куы нӕ зона фыссын ӕмӕ кӕсын, уӕддӕр ӕвзаг зондзӕн йӕ фыдӕлтӕй, йӕ бинонтӕй ӕмӕ йӕ алыварс цы адӕм уа, уыдонӕй. Ӕвзаг иу адӕймаджы нӕ вӕййы, стӕй биологон равзӕрд дӕр нӕу, фӕлӕ у иумӕйаг хӕзна. Ӕвзагзонынад куыд амоны, афтӕмӕй дунейы ӕвзӕгтӕ дих кӕн хӕстӕгдзинадмӕ гӕсгӕ дих кӕнынц стыр къордтыл, ома ӕвзӕгты бинонтыл. Уыдон та ноджы хӕстӕгдӕр ӕвзӕгтыл, ома ӕвзӕгты къабӕзтыл. Ӕвзӕгты къабӕзтӕ равзӕрдысты стыр къордтӕй, кӕддӕр уыдысты ӕвзаджы хӕттытӕ. Стӕй историйы цаутӕм гӕсгӕ куы рахицӕн сты, уӕд сӕрмагонд ӕвзӕгтӕ систы. Советон Цӕдисы стыр ахуыргонд, профессор Боголюбов Михаил дзырдта, ирон адӕм тынг хорз бахъахъхъӕдтой се взаджы рагон ӕууӕлтӕ. Иннӕ индоевропейаг ӕвзӕгтӕ цы дзырдтӕ ӕмӕ грамматикон формӕтӕ нал ис, ахӕмтӕ, ома ирон ӕвзаджы баззад сӕ рагон бындур. Уымӕ гӕсгӕ, дам, ирон ӕвзаг иннӕ индоевропейаг ӕвзӕгтӕ иртасынӕн у хӕзна къӕбиц, ӕмӕ йӕ ахуыр кӕнынц дунейы стырдӕр университетты. Куыд федтам, афтӕмӕй алы адӕмӕн дӕр се взаг у сӕ истори. Махӕн, ирон адӕмӕн, не взаг у нӕ истори, нӕ ивгъуыд, нӕ абон ӕмӕ нӕ сомбон. Не взаг у нӕ ном ӕмӕ нӕ кад, нӕ фарн ӕмӕ не гъдау, ӕмӕ йын ис егъау нысаниуӕг ирон адӕмы историон равзӕрды. Цӕй ӕмӕ Белло дӕ хъуыды дӕр нысах. Милонайӕ ахӕм рӕсугъд байдыдта журын йӕ тексты. Милона у сӕттӕ диктор. Мӕнӕ ма гыццыл бакусын хъӕуы ӕмӕ йӕ ныхасы гъӕд ахӕм рӕсугъд бады лӕгы зӕрдӕмӕ, лӕгы хъусыл. Ӕмӕ йӕм хъусынӕй не фсӕстӕн. Афтӕ рӕсугъд радӕтта текстмӕ мӕ тынг фӕндыди фехъусын, фӕлӕ мӕ кӕронбӕттӕнтӕ сӕлфӕуджын ис, шы йӕ фӕнды зӕгъын, шы хъуыдытӕ ма йын ис вӕрд. Молодец, Милана, хорзӕй ралӕвӕрдтай дӕ текст дӕр дзӕбӕх арӕзт у. Хай у уӕззау тема. Мӕнӕн мӕхицӕн дӕр уыди интерес, фӕлӕ ма ацы тема шы хуызы рзилджысты, мӕ куыд радӕтджысты. Сывӕллӕттыл дӕр ну стыр уӕззау. Смах стут, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ пример. Уӕ кар сывӕллӕттӕн чи хъуамӕ раргом кӕна ацы тема, цӕмӕй йӕ бахъуыды кӕной, фӕнда сӕ ноджы фылдӕр базонын ацы адӕмы тыххӕй. Фӕлӕ ма шы хъӕуы саразын, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг дарддӕр дӕр сӕра, тыхджындӕр кӕна, ома сымахӕй куыд радӕттат тексты, куыд шы арф хъуыдытӕджы бавӕрат, уымӕ гӕсгӕ иннӕтӕ дӕр саразджысты сӕхицӕн стӕр афтӕ заметкӕтӕ сӕ схонӕм. Так что молодец, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, очень интересно. Мӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, дӕхиуыл бакус, мӕ уже сӕттӕ ведущий, мӕ сӕттӕ диктор дӕ. Ныр Фатима дӕмӕ дӕр хъусӕм, ӕмӕ нын зӕгъ дӕ хъуыды. Милана текст мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Афтӕ куыд зонадон ӕгъдауӕй фыст уыди. Ӕмӕ хорз ӕрдзырдта алцӕуыл дӕр, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уӕлдайдӕр деттӕ сӕрӕй тынг рӕсугъд райдыдта, стӕй астӕуӕй кӕмдӕрты цъус афтӕ аидгонд йӕхӕдӕг дӕр фӕтыхстис, фӕлӕ та йӕ фӕстагмӕ сраст кодта ноджы. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, бузныг, Милана, цӕгӕйдӕр дын фылдӕр ӕнтыстытӕ уӕд. Хорз дӕ хъуыды. Хорз ын рауади, Миланайӕн йӕ текст дӕр хорз уыди. Мӕнӕ уӕлдӕр нӕ загътон, Мамиты Миланайӕн дӕргъвӕтин уыди, стӕй ма бавӕрдтон дзӕвгӕтӕ дӕр, ме ӕви срӕсугъд кодтон ӕви. Фӕлӕ дӕргъвӕтин куы фед, лӕг къухсы дӕр йед фӕвӕййы, ферхӕссы. Миланайӕн та, Кокионӕн та къаннӕгдӕр уыди, фӕлӕ йын рауади рӕсугъд. Стӕй равдыста взагӕн нысаниуӕгин абоны сӕрды дӕр ортӕрӕм кӕсӕй хӕццӕ абонион ӕви стӕй шы бынат иннӕ взӕгты хсӕн. Мӕнӕ Богомолов куыд загъта, ирон ӕвзаг, дам, у хӕзнадон иннӕ взӕгтӕ ахуыр кӕнынӕн. Уый бӕрстӕм ӕй бахъахъхъӕдтой ирӕттӕ. Мӕ абонион автор хӕццӕй сыгъдӕгӕй махмӕ мӕ ӕндӕр индоевропаг ӕвзӕгтӕ сӕ бон у мӕ ирон ӕвзаджы бындурыл ахуыр кӕной сӕхи взӕгтӕ. Мӕ уыдон ын Васо дӕр загъта, уый дӕр афтӕ. Кӕцӕй нӕ хъӕуы фӕстагмӕ не взаг сӕгӕй дӕр нӕ истори у, нӕ равзӕрдӕй фӕстӕмӕ. Нӕ абон дӕр у, мӕнӕ сомбон дӕр. Ӕвзагыл куы нал журӕм, дӕхӕдӕг афтӕ нӕ загътай, Тимур, уӕд ӕвзагыл журӕг куы нӕ уа, уӕд уым наци нал и. Васойы тыххӕй зыдта журӕ, малкуы дӕр, хӕзорӕ дӕр, уенджы дӕр, уагдоны дӕр, малрон дӕр хъуа журӕм иронау, иронау мӕ иронау. Мӕнӕ рӕсугъд рауади, ӕмӕ бузныг. Бузныг, Дорзон. Сӕрибар дӕ, Милана. Уый тынг хорз у, бинонтӕ дӕр кӕй исынц хайад конкурсы хайадистӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй дарддӕр. Хайадистӕ сымахмӕ афтӕ ма кӕсӕт ӕмӕ ӕрмӕст конкурсы исут хайад. Сымах стыр хорздзинад аразут уӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Стыр куыст кӕнут йӕ размӕцыдӕн. Стыр бузныг, уемӕ чи кусы, уыцы ахуыргӕнджытӕн дӕр. Байхъусӕм аивӕдты лицейӕ Къӕбулты Кристинӕмӕ, йӕ ахуыргӕнӕг Болататы Ирмӕ. Ӕз ирон чызг дӕн. Тынг уарзын мӕ мадӕлон ӕвзаг. Бауарзын мын ӕй кодтой мӕ уарзон фӕрнджын бинонтӕ ӕмӕ ме скъола. Чысылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕйыл ныффыстон мӕ фыды ныхӕстӕ: ам дзурынц иронау. Ӕвзагы фӕрцы адӕмӕн ис ӕгъдау ӕмӕ истори. Ирон адӕмӕн ис рагон ӕмӕ цымыдисон истори. Ирон ӕвзаг та нын баззади алантӕй, ӕмӕ йын йӕ кады ном мах хъуамӕ адарддӕр кӕнӕм ӕнусты дӕргъы. Иры зӕххыл нӕ уӕздан фыдӕлтӕ кад ӕмӕ фарнимӕ цардысты. Фидарӕй хъахъхъӕдтой се взаг. Уыдон дӕргъвӕтин цардвӕндагыл рацыдысты, кӕсын, фыссын нӕ зыдтой, фӕлӕ цард ӕмбӕрстой зонд ӕмӕ ӕрхъуыдыйӕ. Ӕмбисӕндтӕ, таурӕгътӕ, кадджытӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ зарджытӕ дзырдтой зӕрдӕргъӕвдӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Нӕ рагфыдӕлты дисы ӕфтыдта дунейы сконд, арв ӕмӕ зӕххы диссӕгтӕ, царды ӕнахуыр фӕзындтӕ. Афтӕмӕй, иуыл фыццаг фӕзындысты мифон таурӕгътӕ, стӕй та Нарты кадджытӕ. Адӕмы хъуыды дардыл у. Нӕртон адӕмы кой ма скодта Геродот йӕ чиныг «Скифты историйы». Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фыццаг скиф райгуырд Хуыцау ӕмӕ Доны чызгӕй. Бирӕвӕрсыг ӕмӕ хъӕздыг сты ирон адӕмы сфӕлдыстадон бынтӕ. Уыдон нӕ фыдӕлтӕ махӕн бахъахъхъӕдтой ӕвзаджы фӕрцы. Не взаг у не гъдау, нӕ фыдӕлты кад ӕмӕ фарн. Зын фӕндӕгтыл фӕцыдысты нӕ рагфыдӕлтӕ, фӕлӕ нӕ асаст сӕ ныфс, никуы фегад кодтой ирон лӕджы ном. Фыдгултӕй бахъахъхъӕдтой ирон ӕвзаг, нӕ йӕ бауагътой сӕфын. Ӕвзагӕн ис цардыгас тых, уый ивгъуыды, абоны ӕмӕ фидӕны фӕлтӕрты кӕрӕдзиуыл ӕнгом бӕтты. Ирон дзырдтӕ цыдӕр хъармдзинад бауадзынц адӕймаджы буары, хуымӕтӕджы йӕ нӕ хонӕм мадӕлон ӕвзаг. Цас рӕсугъд ӕмӕ ирд хъуыдытӕ сывзӕрын кӕны зӕрдӕйы. Мады руаджы базонӕм цы взагыл дзурӕм, уый, ӕмӕ нын ӕвзӕрын кӕны цымыдис ӕмӕ уарзондзинад. Ирон ӕвзаг аив ӕмӕ вазыгджын кӕй у, уымӕ гӕсгӕ цымыдис кодта бирӕ ахуыргӕндты. Алы адӕмыхатт дӕр сӕрыстыр вӕййы йе хсӕнӕй цы разагъды лӕгтӕ рацӕуы, уыдонӕй. Ирыстоны уыдонӕн сӕ фыццагдӕр уыд Ӕгъуызаты Иуане, уыд Гӕбӕратӕй, тӕлмацгӕнӕг, поэт, дипломат. Йӕ царды сӕйрагыл нымадта ирон адӕмӕн ахуырдзинады цырагъ ссудзын. Уыцы цырагъ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыд чиныг. Гуырдзиаг дамгъӕты бындурыл сарӕзта фыццаг ирон алфавит, хуынд Хуцури. Сарӕзта ма фыццаг ирон абеты чиныг. 1825 азы ӕмӕ дзы бахаста диныл фыст цыбыр радзырдтӕ. Ӕмӕ та Ирыстоныл 1899 азы ӕрцыд стыр хорздзинад, мыхуыры рацыд нӕ уарзон цытджын поэт Хетӕгкаты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ чиныг «Ирон фӕндыр». Къостайы фӕрцы дунейы дзыллӕтӕ базыдтой Ирыстон ӕмӕ йӕ адӕмы. Дунейыл ма хъуыстгонд сты Абайты Васойы гениалон ӕмӕ цымыдисон куыстытӕ. Ахсджиаг ӕмӕ цымыдисаг куыстытӕ бакодтой мадӕлон ӕвзаг раиртасыныл Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕндтӕ. Ирон ӕвзаджы фидӕныл ма удуӕлдай тох фӕкодта Джусойты Нафи. Ирон ӕхсӕнады йӕ хонынц зонады къарифей. Ныр мах, скъоладзаутӕ, ирон аив ныхас ӕмӕ йе сфӕлдыстады цард ахуыр кӕнӕм Нафийы чингуытӕй. Ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕй бирӕтӕ аныгъуылдысты зонад-иртасӕн куысты. Йӕ царды нысан мадӕлон ӕвзагӕн чи скодта ӕмӕ йын ӕгӕрон лӕггад чи кӕны, ахӕм стыр ахуыргонд у филологон зонӕдты кандидат профессор Битарты Зоя. Адӕймаг Ирон ӕвзаджы райрӕзтыл ма ӕнувыдӕй кусынц сгуыхт ахуыргӕндтӕ: Плиты Серго, Гаглойты Залинӕ, Плиты Гацыр, Тыбылты Инга ӕмӕ ӕндӕртӕ. Адӕймаг арӕх фӕхъуыды кӕны, цымӕ нӕм фидӕны цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл чи нӕ дзуры ӕмӕ ӕрыгон рӕстӕг чи нӕ мысы, уый у удӕй рынчын. Мӕ сидт у ныры фӕсивӕдмӕ: ма рох кӕнут, нӕ фыдӕлтӕ туджы зӕйты цы амонд ӕрхастой ӕмӕ цы ӕвзаг бахъахъхъӕдтой, уый аргъ. Фатима Германовна хъуыды ма Кристинӕ бирӕ бантыстис. Текст вазыгджын у. Нӕ цӕстытыл нын ауайын кодта Кристинӕ мадӕлон ӕвзагыл чи фӕкуыста ӕмӕ чи кусы абон, уыдон тыххӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ демӕджы ӕппӕты тынгдӕр кусынц ахуыргӕнджытӕ. Мӕ текст вазыгджын уыди, хорз текст уыди. Алчидӕр ӕй мадӕлон ӕвзаджы мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхирдыгонау нын ӕй радӕтта. Ӕндӕр мӕ ӕндӕр текстытӕ уыдысты. Мӕ молодец, Кристина, дзӕбӕх ӕй радӕттай. Бузныг дын, Фатима. Еныр Тарзан фӕхъыг уыдзӕн мӕ хъуыды нал зӕгъдзӕн, афтӕ нӕ? Нӕ, сӕмӕ фӕхъыг уыдзынӕн. Кристина бакуыста, басӕттӕ кодта йӕхи, мӕ цыдӕриддӕр тексты уыди, сӕ уыдон ралӕвӕрдта. Фӕлӕ дын ӕгӕр дӕргъвӕтин росыди, ӕгӕр дӕргъвӕтин мӕджы ӕвзагмӕ сы нӕ хъӕуы. Уыдон куы аппӕрста, исвӕттын рауадаид къаннӕгдӕр, цыбырдӕр, фӕлӕ рӕсугъддӕр. Хорз бакуыстай, уе стыр тексты бахъуыды кӕнын хъуыди уӕддӕр. Мӕ дын уый тыххӕй иннӕ хатт куы сӕттӕ кӕной, уӕд дын мӕнӕ хӕуимӕ ныстуан. Бӕлвырддӕр ӕмӕ къаннӕгдӕр мӕнӕ Чехов куыд загъта, нӕ зоныс? Кратко там что? Мать таланта. Чыбырдӕр ӕмӕ комкоммӕ ке зоны, рӕсугъддӕр вӕййы. Хорз уыди нӕ бузныг. Бузныг дын, Тарзан. Бела хъусӕм дӕм. Сӕ бун нӕм ӕрхаудтой Миланатӕ ӕмӕ Валерятӕ. Ӕрмӕст ма джы Кристина иунӕгӕй аззади. Сӕн Нӕуи проектӕн йӕ тӕх у тынг стыр. Ӕвӕццӕгӕн сын алы раныхасы дӕр хъӕуы бузныг журын организатортӕн хӕсы хъуыды кӕй сӕры фӕзынди, уыдонӕн. Ӕрдыгӕй уал байдауын мӕ ныхас. Афтӕ сывӕллӕтты астӕу мӕ сывӕллӕтты сӕры зонды апарахат кӕна, афтӕ шы вазыгджындӕр темӕтӕй ирон истори, уый алкӕй сӕры не рсӕуы, алкӕй зӕрдӕйы не рсӕуы. Тынг хорз проект у, мӕ зӕрдӕмӕ сӕуы фылдӕр махӕуи тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ кӕй разӕнгард кӕнынц сӕхи, кӕй сӕ фӕнды фылдӕр базонын, бафӕрсын, бахъуыды кӕнын. Мӕ мӕ уырны, мӕ фӕлтӕр ахӕм примертӕ куы уыной, уӕд нын нӕ сомбон бынтон тасы бын нӕ уыджени. Кристинӕн та уыд мӕ хъуыды рчахсын, афтӕ текстмӕ куы хъусын халӕма сыхуызӕнӕй радӕтджени ахуыргӕнӕг хасы тема. Кристина ма дын диссаджы исторический экскурс рауади. Уый мидӕг дӕ текст иннӕтӕй тынг хицӕн кодта. Раст загъта Тарзан дӕр разы дӕн, дӕрдтыл ӕрзырдтай, хафтӕ сӕ фӕд-фӕдыл сӕвӕрдтай, хай уыди сӕгӕ исторический очерк дын рауади. Йӕ хъуыды арф уыди мӕ хорз уыди, хъуамӕ йӕ бахъуыды кӕнат. Кусгӕ йыл бирӕ чидӕртӕ кӕны, сымах дӕр ыл кусут, сымах архайдӕй дӕр йӕ тых, йӕ сомбон зависит кӕны. Фӕлӕ текстӕн йӕ вӕрд уыди, мӕн афтӕ куыдӕй зӕгъон, афтӕ иннӕтӕй хицӕн кодта, именно йӕ вӕрдӕй. Дӕхуыдтӕг та молодец. Алкӕмӕн дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг рӕсугъд у, фӕлӕ махӕн не взаг уӕлдай буцкӕнинаг у, уымӕн ӕмӕ бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста, фӕлӕ бафӕрӕзта. Хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъдӕй ӕрхӕццӕ махмӕ. Дарддӕр ӕй йӕ бавӕрныхӕстӕм махали. Уӕдӕ ма зивӕг кӕнӕм не взагыл, ирон ӕвзагыл дзурынмӕ дӕр. Байхъусӕм Къудухты Валериамӕ. Йемӕ бацӕттӕ кодта йӕ ахуыргӕнӕг Дагъысты Зӕринаимӕ. Ӕвзаг адӕмы царды, ӕхсӕнады рӕзты ахсы ахсджиаг бынат. Ӕнӕ ӕвзаг адӕмӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕн рӕзӕн нӕй. Ӕвзаг у адӕмы зонд ӕмӕ уд. Цалынмӕ ӕвзаг цӕра, уӕдмӕ цӕрынц адӕм дӕр, рӕзы сӕ культурӕ ӕмӕ фидар вӕййы национ хиӕмбарынад. Мадӕлон ӕвзаг. Ацы дзырдтӕй ӕхсызгондӕр цыма зӕххыл исты ис. Сӕ фехъусын дӕр мады рӕвдыдау у. Адӕймагӕн иуыл зынаргъдӕр сты йӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йӕ фыдыбӕстӕ. Уыдон баст сты йӕ иу зынаргъдӕртимӕ, мад ӕмӕ фыдимӕ. Мадӕлон ӕвзаг ахъары сабийы уӕнгты йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ. Саби базоны, йӕ мадӕлон ӕвзаджы цы мингай дзырдтӕ ис, уыдон. Йӕ зӕрдӕйы сӕ фӕхӕссы, фӕпайда сӕ кӕны цӕргӕ-цӕрӕнбонты. Арӕх фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, мадӕлон ӕвзаг мадад кӕны, ӕмӕ уый тынг раст у. Ирон ӕгъдау, ӕфсарм, намыс, лӕгдзинад ацы миниуджытӕн банкъарӕн ис ӕрмӕстдӕр мадӕлон ӕвзаджы фӕрцы. Ӕвзаг ӕнахуыр диссаг у, алы кусӕнгарз дӕр ихсийы, фӕлӕ ӕвзаг ахӕм иунӕг кусӕнгарз у, ихсийын чи нӕ зоны. Цас фылдӕр дзы кусой, архайой адӕм, уыйас тыхджындӕр кӕны. Нӕ мадӕлон ӕвзаг тынг рагон у. Ӕрхӕццӕ нӕм скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕтты дугӕй. Уыдон стыр тохвӕндӕгтыл рацыдысты, ӕмӕ семӕ се взаг дӕр цӕугӕцард фӕкодта, сфӕлтӕрдта зындзинӕдтӕ. Цымыдисон ма уый у, ӕмӕ нӕ рагон ӕмӕ нырыккон историйыл цӕстахӕсгӕйӕ уынӕм иу хъуыддаг. Тынг бирӕ адӕмтӕ архайдтой не взаг фесафынмӕ. Уымӕн ӕмӕ физикон куынӕгдзинадӕй тӕссагдӕр адӕмыхаттӕн у сӕ мадӕлон ӕвзаг фесафын. Фӕлӕ махӕн не взаг тыхджын у, цыфӕнды зын уавӕры дӕр йӕ удварн никуы фесӕфта. Йӕ фидардзинадӕй ахуырты хъусдард йӕхимӕ раджы раздӕхта. Стыр уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ахуыртӕ тырныдтой не взаг, ирон ӕвзаг иртасынмӕ, ӕмӕ сын бирӕ бантыст. Сӕрмагонд зонадон куыстытӕ дӕр ыл бирӕ фӕфыстой. Иугӕр ӕмӕ ӕндӕр адӕмӕй ахӕм хъусдард ис, уӕд махыл та йӕ фӕдонтыл бирӕ фылдӕр ӕмбӕлы. Ирон адӕм, буц ӕмӕ сӕрыстыр стӕм не взагӕй. Хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй не взаг рӕза. Абон махӕн, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, нӕ сӕрмагонд нысан хъуамӕ уа не взаг уарзын ӕмӕ зонын. Мадӕлон ӕвзаг у нӕ фидӕн. Йӕ фӕрцы цӕудзыстӕм царды бӕрзӕндтӕм. Торзон дӕ хъуыды мын зӕгъ Валерийы тыххӕй. Хорз зӕгъта Валерия, нӕ ферхӕсгӕйӕ. Текстдӕр, взӕр текстдӕр уыди. Сӕджы нывӕрдта уый ӕнӕдызӕрдыгӕй ралӕвӕрдта мӕ йӕ мах хорз райстам. Бузныг. Бузныг дын, Торзон. Бела хъусӕм дӕм. Валерия, фыццаг ахӕм проекты хайад фыццаг хатт исыс? Вӕдтӕ нӕ? Вадим, зӕрдӕ. Зӕрдӕ вӕдтӕ. Зӕрдӕ ма. Уӕд мын мӕ дыккаг фарста. Дӕ ныхасы гъӕд афтӕ барӕвӕрд у, ома афтӕ стӕр трагик у. Хӕндӕг. Хӕндӕг. Афтӕ. Афтӕ дын, ага, все бамбӕрстон. Хӕй мӕ фӕндыди сбӕрӕг кӕнын, ома ахӕм хӕстыл вӕрд уыди ӕви дӕхи ныхасы гъӕд у ахӕм, бамбӕрстон ӕй. Бамбӕрстон ӕй. Мӕнӕ дӕ бон у аив афтӕ чысыл афтӕ хъӕлдзӕгдӕр мӕ кӕнӕ куыддӕр афтӕ. Нӕ зӕрдӕтӕ нырхӕндӕг сты, зонгмӕ хъусын. Нӕуи дӕр дӕр мӕ хауыл тух кӕнӕм журам. Хизут йохургӕнгӕ фӕстӕ. Афтӕмӕй та текстмӕ Валера мын ӕппындӕр ницы фиппайнӕгтӕй хорз вӕрд текст у. Ӕмбаргӕ дӕр ӕй кодтай, сызырдтай уый дӕр рӕсугъд вӕрд уыди, дӕ хъуыдытӕ аудиторийӕн фехъусын кодтай, дӕ ралӕвӕрд дӕр уыди рӕсугъд. Ӕрмӕст мӕнӕ Миланайау ды дӕр гыццыл иу ран ферхӕссыдтӕ. Ми ӕнӕ бамбӕрстон, ома текст рох уыди ӕви дӕ хъуыды нал бамбӕрстай, уыд хӕуи гыццыл цыдӕр фӕтыхстӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ стыр тексттӕ мын сты, нӕуи тынг афтӕ серьезный темӕйыл кой кӕнут мӕ, ну, кӕмдӕр ыл усы иттӕг давы. А так молодец, дӕ фадбарсӕй, дӕ ныхасӕй алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Фатимӕ хъусӕм дӕм. Валерийӕн йӕ текст дзӕбӕх уыди. Хорзӕй радӕттай, фӕлӕ мӕнӕн дӕр хауи мӕ зӕрдӕ. Куы хъуыстон, уӕд нырхӕндӕг дӕн ирон ӕвзагмӕ хъусгӕ ӕмӕ афтӕ ӕвзӕр уавӕр уыдис. Ерынмӕ дӕр уый Валерийӕ федтам. А так дзӕбӕх уыди. Гӕддӕлдӕттӕ цӕгӕйдӕр ферхӕцыдтӕ ирон, фӕлӕ уымӕн ницы уыди. Хорз нын ӕй радӕттай. Ноджы дын ӕнтыстытӕ уӕд. Бузныг дын, Фатима. Стыр бузныг дын. Сӕрибар дӕ, Валерия. Жюри, сымах дӕр ма мӕ хъуыды зӕгъут ирон ӕвзаджы тыххӕй, цӕмӕй фӕсивӕд сымахмӕ байхъусой. Проект тынг вазыгджын у. Мӕ тынг рӕсугъд у. Мадӕлон ӕвзагыл алы бон дӕр дзурын хъӕуы. Ӕмӕ абон мӕнӕн мӕ зӕрдӕ сывӕллӕттӕм цы байхъуыстон, уыдонӕй мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, сӕ мадӕлон ӕвзагыл афтӕ кӕй дзурынц. Бирӕ текстытӕ дзы уыди ахӕм хъуыдыйӕдтӕ, зӕгъгӕ, махмӕ абоны онг нӕ мадӕлон ӕвзаг фыдӕлтӕй ӕрхӕццӕ и. Ӕмӕ мӕн ныфс ис, ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй и. Уыдон фӕрцы дарддӕр дӕр нӕ мадӕлон ӕвзаг кӕй адӕтдзыстӕм ӕмӕ нын кӕй уыдзӕнис рӕсугъд ӕмӕ дарддӕр кӕй нӕ фесӕфдзӕни ӕмӕ ахӕм фӕсивӕд сӕ мадӕлон ӕвзаг сӕ кӕстӕртӕм кӕй адӕтдзысты, афтӕ дзӕбӕхӕй. Бузныг дын, Фатима. Белла Тарзан ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕнды. На, ноджыдӕр ма зӕгъын, тынг стыр сӕрбӕрзонд дӕн нӕ кӕстӕртӕй. Ӕз абон шы фӕлтӕр федтон, уыдонӕй дӕн сӕрбӕрзонд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, семӕ цы ахуыргӕнӕгтӕ бакуыстой, уыдонӕн та, ну, уӕлдай бузныг. Ӕз ӕй зонын, ахуыргӕнӕгӕн йӕ куыст у тынг уӕззау ӕмӕ тынг зын. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ миниуджытӕй тынг бирӕ стӕрсӕуы, тынг. Уый у раст у уӕлдай асы ӕвзӕр рӕстӕджы. Ӕз цал хатт дӕр фӕхонын дыккаг хъомыл гӕнӕгтӕ, мӕнӕ ома мады фӕстӕ у ахуыргӕнӕг. Бынтон сывӕллоны баппарай ма дын дӕм уый кӕса, уый дӕр мӕм раст нӕ кӕсы, фӕлӕ сӕм сыхӕсфӕрд ӕрсыди ахуыргӕнджытыл, уыдон сыххӕст кодтой тынг хорз. Сывӕллӕттӕн мадӕлон ӕвзаг уарзын кӕнынц, сӕ истори сын зонын кӕнынц мадӕлон ӕвзагы уылты ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй цӕмӕн ахӕм проекттӕм куы бацӕттӕ кӕнынц, уӕд иннӕтӕ дӕр сӕм кӕсынц ӕмӕ сӕ фӕнды сӕхи мӕнӕ ахӕм проектты уыной, сфӕлхатт, ну, спроб кӕной сӕ тых. Мӕ ахуыргӕнджытӕн ацы проекты ну, уӕлдай бузныг хъӕуы журын. Нӕ уыдоны куыстӕй, ну, ахӕм тексттӕ басӕттӕ кӕнӕм ӕртӕ минутмӕ, ахӕм вазыгджын тъемо родӕттой, уый алкӕмӕн йӕ бон не суыджи. Стеджы бирӕтӕн ахӕм рӕсугъд хъуыдытӕ уыди. Германовнайӕн дӕр йӕ фыццаг тексты, мӕнӕ Валерияйӕн дӕр уыцы дзӕбӕх лозунгтӕ, девизтӕ, ома мӕхи дӕр ӕрфӕндыди хуыздӕр мӕ ныхасыл ӕркусын. Так что уӕлдай бузныг ахуыргӕнджытӕн мӕ сывӕллӕттӕн сӕхицӕн дӕр. Бузныг дын, Бела. Ныр Торзон, дӕмӕ дӕр хъусӕм. Тема у вазыгджын. Ӕнӕ куы журӕм ӕвзаджы тыххӕй, не взаджы тыххӕй, ирон ӕвзаджы тыххӕй. Мӕн ӕрдӕбон ды дӕр афтӕ алкӕмӕн дӕр, дам, йе взаг, алкӕмӕн дӕр махӕн та, дам, алкӕмӕн дӕр чи, мӕ мах та чи. Алы адӕмӕн дӕр, алы адӕмтӕн дӕр се взаг у сӕ истори, сӕ хӕзна. Махӕн, ирон адӕмӕн дӕр, алкӕмӕн мӕ махӕн уый у ӕндӕрхуызон понятие. Мӕйдӕхсӕн фӕнысан кӕн. Хосы тема у мӕнис чысыл, чысыл нӕ, фӕлӕ бирӕ бӕрцӕй политикон хуыз. Мӕнӕ дарддӕр куы ахизӕм ӕмӕ куы ржурӕм кӕуылдӕрты, уӕд абоны онг Астемыр журӕг нӕ уыди. Ӕмбаргӕ иуылдӕр кодтой, мӕнӕ ӕрдӕбон уӕлдӕр куы загъта, чи йӕ зыдта, Хуыбылон, кӕйдӕрты куы ранымадтам. Уыдон чи куыста ӕвзагыл дӕр, уыдон дӕр нӕ зыдтой, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг дӕлджиныггонд цыди алы хуызы дӕр. Мӕнӕ Мамиты Милана Ходжийы ӕмдзӕвгӕ цыдӕр цитата систа. Ма афтӕ райдайа: Ме взаг ирон лӕджы хъарӕг, ме взаг ирон лӕджы зарӕг. Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта? Атилла дӕ сонтӕй тӕхгӕ бӕхыл тардта, дӕ къухтӕ дын цавта, дӕ къӕхтӕ дын цавта, фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй йӕ арцӕй нардта. Дӕ фӕдыл зылдысты Тимуры фсӕдтӕ, сӕ къӕхты бын ссӕстой дӕ фӕндтӕ, дӕ фӕттӕ, фӕлӕ-иу дӕ фӕттӕ сыгъзӕрин цӕфхӕдтӕ ӕрттывтой-иу зӕххыл, бӕрӕгӕй арфӕй, цыма стъалытӕ арвӕй. Мӕнӕ кӕй фӕхъуыд кодта. Ме взаг, ме взаг, мӕ мады хсыр, мӕ сабион авдӕн. Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Понимаешь? Еныр чи мардта, ирон ӕвзаджы чи нивта, афӕзи-афӕзмӕ мӕнӕ нӕ алфавит, уыдон кой дӕр кӕдзӕнӕй хъӕр скӕнджыстӕм. Раздӕр нӕ уагътой. Ӕз никӕй хӕрам кӕнын, мӕ никӕй азымджын кӕнын. Фӕлӕ журын хъуыди. Гъе мӕнӕ мах нӕ кӕстӕртӕм амонӕм, мӕ бузныг Юлӕн, ацы проект чи сразӕнгард кодта, иу азы мӕ зоной, куыд нӕ сагътой, куыд нӕ мардтой, нӕ уагътой ирон культурӕ размӕ, нӕ уагътой ирон зыр, нӕ уагътой ирон зарӕг, ирон кафт. Ирон кафт сӕхи хуыдтой. Ирон хъуамӕ мачи ӕвзӕрстой. Мӕнӕ ӕрхӕццӕ мӕ йын ис иууыл стырдӕр политикон нысаниуӕг. Мӕ хъуамӕ мах раст радӕттӕм мӕ зырд ахуыргӕнджытӕм. Мах кӕйдӕр адӕмты хъуамӕ мах фӕххуысджын кӕнӕм. Фӕлӕ йӕ чи сагъта, нӕ чи нӕ уагъта, уыдон хъуамӕ зонӕм. Сӕмӕ иннӕ хатт мах зонӕм, чи у не мбал, не рвад, мӕ чи у не знаг. Мӕ уымӕн хъӕуы ацы проект, мӕ сын стыр бузныг ноджыдӕр журын сывӕллӕттӕн та уӕлдай бузныг, ахӕм тексттӕ сцӕттӕ кодтой ӕмӕ сты зонадон куыстыты хуызӕн. Мӕ сын стыр бузныг. Бузныг иу зӕрдиаг кӕнын. Бузныг Тарзан. Хаудистӕй мӕнӕ сценӕмӕ рахизут ӕмӕ базонӕм хъыгагӕн проектӕй чи Тынг хъыгагӕн, тынг иуылдӕр сты хорз чызджытӕ, иуылдӕр сты зондджынтӕ, зӕрдӕраг. Раздӕр ралӕуд хаудисджытӕ бузныг жюриуӕ хъуыдыйӕн ма тӕрхонӕн дӕр. Ныр та базонӕм чи ахауд рӕстдзинад проектӕй. Абон телепроект Рӕстдзинадӕй ацӕудзӕн Мамиты Милана. Ацы хорз фӕсивӕдӕн ма иу ӕмдзӕгъд акӕнут. Дыккаг туры темӕ у ирон ӕвзаджы уавӕр дыууынӕм азтӕй цыппорӕм азтӕм. Тынг ахсджиаг ӕмӕ цымыдисон темӕ у нырол хӕрзӕхсӕв. Ӕмӕ та бадзыстӕм нӕ къуыри хуыцаубоны. Хӕрзӕхсӕв.